Hi viewers, kha khaio jotono kaham tongna. Hwnkha hwnkhe ani channel jodi kwtal phaikha hwnkhe tei subscribe khai di, tei hamjak hwnkhe ano like khai di, tei chajak kha hwnkhe tei comment khai bo swngmano tamo swngnai tamo swngya je swngnai swngna muchung hai diba. Hwnkhe obono tabuk phano Bangalore o salthai 7:30 baji tongo. Tripura o to baksa muktwi se mankha na. Khe tei mai to salai tongo sabo saima. He da. Obono actually tini hwnkhe ang tongmani jaga wngkha Majestic gana o tei Mysore circle ni gana o, thik circle ni kwcharo no, just circle. Hwnkha khe norok jodi kunu mungsa jodi problem wng tongkha hwnkha khe ano contact khai mano, ano follow khai di Instagram o, tam swngnai tam swngya, je kunu mungsa problem tin, tam problem to borok ni je kunu mungsa phai hai diba. Hwnkhe no jodi kunu mungsa problem tongo khe ang bai contact khai di, ang obviously ang help khainai. Hwnkha hwnkhe obono ani channel jodi kwtal phaikha hwnkhe tei subscribe khai rwjaba di tei hamjak hwnkhe nijini bipodo bo nai hai diba. Hwnkhe obono ani kwtal channel.